символын оҕуһу оҥоруохпут. Маннык оҕуһу оҥорорго биһиэхэ наада буолар фетр, сиэрэй, хара, оннук кугас. Оннук же саптар, хара уонна бежевай. Ыйыыр быабыт уонна иһигэр симэргэ синтепон. Иннэ сап. Ону биһиги билигин маннык трафареттары оҥоробут. Онно маны барытын фетрга түһэрэммит кырыйабыт. Кырдьыбыт уонна бу кулгааҕа суох сэрэйбитигэр чуолкабытын уурабыт уонна иннэлээх сабынан туттарабыт. Сирэйбитигэр чуолкабытын тиктибит, хара оҕуруонан харахтаатыбыт. Сиэрэй муннубутугар хара хабынан муннуларын үүттэрин оҥордубут. Билигин бу кулгаахтаах төбөбүтүн ылабыт, хара муоспутун уурабыт уонна үрдүнэн кулгааҕын уопсайбытынан бүөлээн тула өттүн хам тигэбит. Тула өттүбүтүн тиктибит уонна кыракый быыс бүтэриэхпит кыракый хаалбытын кэннэ иһигэр синтепон симэн биэрэбит уонна ол быыспытын хам тигэбит. Билигин бу туловищебытын бэйэ-бэйэтигэр холбуубут. Эмиэ инник уже тигэн саҕалыыбыт. Кыракый миэстэ хаалларан иһигэр синтепон симэбит. Туловищебытын тигэн бүтэрдибит. Синтепоннаах сымнаҕас буолла. Аны билигин төбөбүтүн холбуу тигэбит манна иннэлээх сабынан. Маннык курдук биһи оҕуспутун тигэн бүтэрдибит. Маннык оҕустары тигэн эһиги бэлэх биэриэххитин сөп, елкаларгытыгар киэргэтэн оҥоруоххутун сөп, араас конкурстарга кыттыаххытын сөп. Сылтан сыл маннык кэлэн иһэр сылы символын оҥордоххутуна эһиэхэ сыалай коллекция буолан тахсыан сөп. Баҕарабын кэлэн иһэр Саҥа дьыл эһиэхэ элбэх үчүгэйи, үөрүүнү-көтүүнү аҕалар.